Semua lah. Oh gila siknya. Nah, ambil betul lah. Insak banyak ke bilik kena nah. Anya baik lu start, anya baik lu start, anya baik. Apa gaya aku ngata? Tak pakai. Angah, ambil tak? Ayo, ayo, lu baik deh, pegai deh. Sini ngai, tak kena kena ngai. Nah, nah, ni air dia. Tak pegai tak? Labuh baruh ke air. Ambil deh air. Ambil deh. Sik. Ini air. Nama gaga dia wai. Ha. Dah dah kau nak kesupian ku tau. Nama lah, mesti tikai. Ah, aku baru ada tikai. Kawan bisa tu nak main tapi tu penuh. Nama tu lah. Nama hai kena bayar lah. Oh. Ah hai kena bayar. Eh, bisa. Ya. Dan. Eh, bisa. Bahasa aku tahu. Air. Perasaan ni kau lah. Mai ke ngambil. Ke ambil tahu mai. Ha? Cik dah sama tadi ye. Cai. Okey. Pusika mana ada kuncian? Ucap aku kata mata. Aku lama nak nikah nak kita. Aku anggap kau jauh datang ngai ni ngah. Kai kedai kedai ke dengan kelak Ni sudah kawan dia dah tai. Sudah dia. Akai yai. Ah, dah, nak sama. Ha? Ya jauh ke. Dah. Oh. Ya, dia jauh ke ya. Aku ditau je kau. Oh, agak gila lusa. Pergi lah, boleh pulang. Gila. Oh. Ya jago ngene ba. Telepon. Ya. Ya, aku. Kawan dia. Dah. Akai yai nak melana. Ayo, hari itu. Nama itu janda eh. Kedai ke. Berarti sih kayaknya nyak nyak pindah ke dalam kia. Ni utai nu nu manggiannya subak dah. Dah buat dah. Kempat. Ya kah? Ngam dah tu ada tahu. Oh. Aku lama mai aku kita. Pulau lama pula. Lawan pula kerja. Ni ya jawab dah dah. Apa? Nama ini yang kuat dah. Ni sindan tadi. Bulan mulai dah. Mesti kita tahu. Inya muda bulan đây ini nama bulan katanya ihai. Ha. Kia jai dah. Semua Ya. baju maju. Gila angka ada kai jai. Ya. Oh, dia tahu ayah. Nang mai ke dia hari ni tadi. Umli utai kedai kia. Aduh. Limang. Potong lah. Potong lah ya. Ni ngau Dai ni. ngam nu lawat. Ye. Ngama dia ko udah lengai war hencayan. Jangan ari akai. Nah. Tin tadi kita hujan tadi. Hmm. Ka aku lama na mika ka kitu angkan. Ucok datai ka aku ngai ngeleka aku cau ka nya. Bot mo manai ku ucok. Ya. Hmm. Ni pia. Ngumbak hari tu adai. Bulan udah surut. Ngai dah. Masak apa tu? Masak udang. Ha, ini kesukaan nenek Mama Zia. Eh, okey mak di sini ai. Kena. Tuang lah. Ha. Kau salah aku, salah gas eh. Mireh dia. Ha? Eh, peluk. Ada eh, beri beri Tak kau. Kalung semayang nya tanung tak enggau Oh, ha, dah mantau. Alamak, menundang tau. Ini kesukaan nenek. Hmm, tinggal. Ha, muai ni kelak tenang. Kedai. Ya, aku nak nemu masak ke dapur ya. Aku dah, nemu ada kek lah. Temuai. Kai temuai aku tu tengah hari aku tu melau tadi kau aku kan kira ditawak pala namanya. Temuai datang hari menua Kongo. Nama siang kau. Eh kak, dah nak beli mau. Uh, eh kumai kau. Ah, kumai ku ini awak selina yang mai kita. Mina. Kalau sikit betul nanti baik lah tu. Hmm. Siap Sina buat sambal. Tutup lah. Kalau dulu. Ah, bagi kau lah. Dia bagi gula. Bedau, salam dulu. Dia garam dah. Garam micin dah. Eh. Ada gula ke habis ah? Awak tenang. Dia boleh pulang. Dia pulang. Ni boleh boleh nak teh. Ni wah mak nyawa ni hu. Eh ni gula. Celi datang dengan memang. Ni kau tinggal mangkuk merah. Sedap dah selesai. Dia tinggal pergi gawat di tahu dan nak nak lama nak lama dah mai lima spek tau. Dengan lima ni aku ikat dalam lima. Ngai makan ni boleh lima. Kan malai ni sikit ngai ni boleh lima. Ni cukup dia ni boleh. Dia lima. Ni cak eh. Ha. Ini okey, ni macam baik. Ni. No, kicap nak, ni warna. Ni makan tu berapa kemarin tu. Maaf. Dah ada makan semua saya tak ada mam. Saya dah mansau. Dah. Yay. Dah. Tadi. Eh, ni tak tahu. Nah. Baik ah. Hmm. Tahu sampai itu tak tahu. Kurang masam dah. Buat kau nak mendak ah. Hmm. Ai mana baju. Agak enak. Dia masalah. Ha? Ha? Agak ah. Okey. Eh, malu pangai tu pangai dia. Pangai kita pangai semua ni pangai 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 ni kan. Nama ya. Dingin keluar dari Kita minja. Nya nya pangai kedai tahuang nya. Cuba semua sekaligus pangai kedai memang kau sekaligus ni kan. Dah memang dah. Ha, panggang. Bila ha gitu manggang. Ni temu main game tu manggang. Mati dia hai game. Jauh nak. Baik. Dah mansau bahau. Bukan dah punya. Ambil mangkuk ketutup mang kadang ke sayurnya mang. Badin. Ayam sekilo bang. Ai kamu kudu ucap. Tahu. Hana huai, hana huai bahanyai. Bau. To to kena pulainya. Balai pal kusa likau. Buat. Buat. Tinduk dian tu ah. Tinduk dian kak. Tinduk mbak Mika, rumah Mika kak. Ngayu ni ada monya. Tinduk dian meh. Kak lek. Rumah ucap lek ni ah. Ai. Ngai ke tinduk dia. Nhỏ mà có câu ngài thì nuột đi. Ngai ni ngai pinya. Nama dia kata tengok dengan Mika. Ngai. Nama dia? Nai nyaman. Nyamai ma ngau ku dayan. Nama hai dengan tinduk ngau kau. Nama kak dia dayan. Cok dia mai dia. Ada ke ya? Bisa manuk apa ya? Kena aku nyambung apa ya? Ada ke ya? Ada nak bantai ke kesal lagi. Lelak ku laban ni lagi. Ah? Nah cau ya dek Ni ni dah dah dia kau. Ngai. Nah nah. Ini tak tahu ni macam ni. Siapa datai kai? Ni. Ya. Siapa? Siapa datai? Ni cái ni chat này buồn này hay được kìa. Ngai dek ya. Ya, Dedek. Ya, eh. Nha. Kena ikat dia. Ada bukan aku. Ayo apa pula dengan kau Dia nama dia tak ada. Mahal nak kumar dia nak ninga aku. Bukan ni, bukan ni, bukan ni ke tadi hai. Mudah aku muji lah aku nak tiba. Allah. Kena ke? Eh, wah. Tu mek tisi ke tu. Dah macam mek tisi je. Dah, dah. Tisi. Belah dua. Berapa? Saya lah belah nak puluh. Ui. Empai mansau tepuk dalam panggang krim baru. Kena leh pasung simpai ak le. Nampak tu. Dah ni. Dah nya. Dah dulu. Bedau ni. Udah ya. Nah, empai mansau. Hmm? Dah. Dah. Udah ke? Dah nya. Dah. Hmm. Set dulu tu. Dah dulu. Dah putu lah ti hai. Sa putu lah. Ha. Dia mantau. Nak dia beli manuk matin. Ti hodok ke. Kini dia berjalan tadi matin. Kini dia berjalan tadi. Aduh ke kereta aja. Minum kita dah matin. Patutlah mak madai. Bukan bukan ngedai tahu kita ya lain ku mak. Jeho. Mau kami menantu di mana kereta ka kau kena nundai ya. Okey, saya nak kau dah nak tengok saya. Ada mangkuk nak. Dah, seundang. Eh, mana ramai ya? Dah, anak aku dah makan. Ibu yan. Lagi, lalu angin lagi. Ambil belum ai kau hilang buat. Bisa ya anak aku dia dah makan ah. Mama. Ini juga dok. Tok ini baik pasti apa tinggal ini. Nama ayahnya. Tinggal itu. Angkat dia, angkat dia yang ini, angkat dia. Keren. Kini ini nya, nama apa ini nya? Hah? Nak cukup gelas. Eh, kena muai sampahnya. Nya, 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 angkat dia, angkat dia, angkat dia. Kuih apa ya? Wai selino. Ini sayur kangkung tak ada gigak ya ni lagi. Ambil lah din in manduk nya tadai. Ada kena menik tadai dah. Tanya ada bini lai tadai. Pernah nak bahai bini li pedang. Tapi kaminya dulu. Pasti dulu baby kami. Hmm. Naik. Hmm. Ada nak munyi wai. Awai. Ini. Cả em bao đã tải. Au. Mula tai. Faham nanti faham baik baik. Ha? Nuan tu asai. Nanti asai nice dah yo. Ah, mai woi nemu kami. Laki dia bisai. Nakai. Ah, belah dia sini guys. Baik, baik kan Nyale, mai nyale. Nyake. Kuan, kuan. Kelai, kelai. Kuma nào? Itu nak dah ingat. Mana ada nak muka deh, lalai kedai. Ngemai dia aja makai pia. Malai hang kau. Kumbai da manah angka aku dai. Eh. Nah, bagi sambal nya mah. Bagi yang saya nya mah. Bagi sambal-sambal nya bagi dulu. Eh, mana Wah, terkedai wak. Ya kedai. Dah makai dah datian punya. Hmm, ya mesti dulu ya, baby. Datian punya. Hmm, ya mesti dulu ya. Okey, ku nemu ku tai nyabek lagi. Ya pala nya kam. Tu pedas tu kai no kai tu. Nak kan makannya. Buka dekat pedas tau gak. Ih, Kita beri pengisian kau berkat maka kami jumpa lagi pengerai. Amin. Dalam nama Bapa dan Roh Kudus. Amin. Lah makan. Makan, makan sayang. Makan tu. Au, makai, makai. Belum. Makai mak. Engka asai nya Bira, engka agi Bira. Asai enggau aku enggau mami dah. Tu tu. Am. Eh, nasa aku kat situ. Sini lah sikit kau. Panjang sikit tangan tu. Tu pekat nenek tu. Ni ya basuh. Nah, ai basuh nah. Ikan minta ai basuh jap. Nya isai dia. Nya wak dia. Wak ke dia manuk nya. Nya wak ke dia nya lai undang nya. Suak kakek undang nya lai. Kita bahu ngambil kan. Ba kita wak ke semek dia aja. Ina minta ai lagai. Ya ka makai undang tu ada. Dua ini. Nya suak ge ke nya. Itu buat nyawa. No, pedak dia. Sikit ka makai undang. Nyamai nek. Nek. Nyamai? Nyamai? Nyamai. Ada air basuh ditu. Ambil, ambil. Jahirnya. In, sini sikit kau In. Panjang sikit tangan kau In. In, panjang sikit tangan kau. Cina ditu ngimai kau. Bira, buka besar gaya ni Bira. Ya, senang kulit dah eh. Ha. Ni barang. Sini nasi kau aku ambil lauk untuk kau. Ini kita ini. Tinggal Ian yang aku tahu. Sorry, madam. Nya manuk ye, banyak aja ni. Sini kau Ian, kita tinggal mak kau ke dulu lauk mak. Kita lauk. Aku belum lauk. Ha? Pas. Kita. Pas sini, Ian. Nak jengkau lah apa dah nak jengkau nak jengkau. Sudah. Eh, Lauk nak nak saya ngerang. Kami ku main nera dai matian. Kami nak nak dai matian. Engkau panjai ke jahai dai. Nha. Nah, tadi lah. Eh, ikan tu dulu. Makan makan nama walau dua set tu eh. Lah, sino. Sama lah. Mu dua ada uak. Ini sama je lah. Nha. Nak ai nanti ai makan. Nak apa? Pedas nya nama okey sama. Semek kaki akek ai ai basoknya ti lei. Semek gi ai basoknya. Saya betul lah kan. Betul betul lah kai. Ha? Be bera pingai bera. Mana betul awang. Be pingai min kita ti. eh. Pedas berapa ni? Ada nemu. Pedas, pedas. Kau bertahuang uak nak tanya dulu mak. Rumah ni tak ada air. Kawan-kawan ni. Banyak orang air. No, besar. 切多一个用吗？ No, air besar. Dua air. Memang tahu dah dulu. Eh, mesti manuk kia, mesti manuk kia. Ada air. Ni. Ye, mek. Ni mak. Ni sangai dah. Pakai undang aku boleh nak makan sundang. Hmm. Makan tu boleh sundang. Kadang kadang. Baik ikannya. Okey. Kau jauh. Selawat dia kan? Kalau piung dah ni lah. Oh, ya ampun ya. Dah baru makan dah ni, yang yang punya. Bang bang. Tadi yang jumpa. Kau boleh makan ya. Kemarin nama jumpa ya. Gua aku nak makan. Ha? Oh, kau boleh makan ya. Mesti kita ke dempak ya. Tapi nanti boleh mana? Mau ke pakai undang drama. Kolesterol tinggi ni ya. Memang ni kabar kau tak. Minum ngam lah kek. Ya. Hari dia buruk dah dia. Oh, kau dah muda ini lah. Cik buruk ni. Nama lah. Udah kalau piben ni. Nah, saya manuk kuat saya ni tadi. Ni jalan. Raja saya. Bukan tiga hari ni. Apa tu orang nampak dia? Hmm? Nunggu. Ya, tak tahu. Ya, boleh boleh. Aku cinta beliau ni guys. Ni makan. Dua hari mati. Nama kena hem nan tahu dia pakai nama. Ni kata dah ni. Tak ada labu wahnya. Labu kita hai ke ya, nanti ya. Cuma mendak sini. Nama ada mesti nak kan sing untik selindung. Dah cerita dekat nama ya. Ni lebih ha, apa lah? Ni yang mana ngai dah. Dua ni sama dua. Ngah lembut. Ngam. Ha? Ni nama kena hai kat kita. Ngam. Inai apa Dia tadi? nak masuk saya. Wow, ah, ni kat eh. Kena naik punya nyambung. Pai makan pai. Pakai rabak kan? Yang lain gelahnya, gelah yang tu. Hmm, gelang ya. Nak putih yang nya. Ha. Ni dia tak nak pakai gelas lain tau. Gelah yang sendiri. Gelas dia sendiri. Apa yang kena? Ini ni gelah ke? Sei, nya. Nak mak akik nak pergi naik. Pingai aja ni gigak ni buka ya. Yang pingai yang ini ni kain yang pingai. Ni yang pingai sikit. Alah kamu tu rumah. Boleh nak mam ke ke? Boleh kena saya makan. Nak gelah dia ngai aku dengar gelah. Eh, tak mau. Apa aku nak? Ya. Banyak putih gelah. Nanti tak sungai sampai baru tahu aku ya. Oh, Mak, bab. tak ada mana. Ni nak. Isai ya, ni mau kena ke isai. Ya. Hmm. Kamu awai. Ni tak saya. Ni anak makan. Akan ayam. Dia dulu dia lagi tanya ni. Ni miyat ya. Dia mana lai? Mak ke lain tau. Dia bini dia kata. Yang benda lain ke bini okey me. Nak boleh. Lingas ngapa. Oh, kena mau tuai. Naik naik ya. Itu sama apa? Ni naik naik belai. Ada ya, ni sini ya. Pai. Buat kia sampai hari ni. Nanti nak. Kedang kedang. Nah, nemu ke makannya kupayaknya kai. Meh mi tu sauknya. Pada kia nge. Mau. Nak mau makan nak kai. Pek kia nge. Nak mau makan nak. Đó dia nu sauknya buai ya nya. Salah. Nya. Nya, mai dah bola kau. Ya. Ha. Boleh kai isinya. Ibu, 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 ni belum pai kau. Pek kia nya nge. Oh, oh. Dia nak nemu mai kuyu ngan tu. Kerang. Kerang tu so akai. Kai. Eh, nemu nak manjak nak kai jadi ya. Ni nak kai nemu tai. Bây giờ mới tí cây anh cô nói à. Yo buta bukti hay. Bukti mati nhà xua kia rồi. Anh chào này lấy nó vào này cũng cũng nhỏ. Sudah dah pai. Ya, mai macam nak macam ikut tahu lah. Nak itu rupiah bukannya. Au. Bawang. Dia tengah lain ya. Men, men, itu rupiah bukannya yang tak tak. Mana ya? Anh em cô hơi mà lâu nhẹ. Nhiều. Nak pengaruh. Sus metua kalau ni yang kalau nak ni yang ano ya. Tenek laki aja kena ano ya. Itu keren lah. Ya, baru lah. Kamu ada kena. Apa aku punya? Oke guys, sampai sini saja video untuk kita hari ini. Makan-makan bersama Dato' Bamizia, Nenek Bamizia dan Singgu Minggu sebelah sini. Jangan lupa like, comment and subscribe. Bye bye. Salam sayang dari Bamizia. Ya, apa? Nak bawa.